lo sé. Cada día oro por ti. Gracias, mamá. Para que puedas al camino venir. Anoche nos tiraron de nuevo, mamá. De sorpresa, para de repente. Quieren quitarnos el bloque, mamá, en el que llevo ya tiempo desde niño vendiéndola. Y de robar yo mantengo una familia entera. Los menores, los nuevos, los que van subiendo, son los que quieren el punto nuestro. No les importa lo que tengan que hacer o la vida perder, o cuántos de ellos yo me llevaré. Yo sé que no te gusta lo que hoy estoy diciendo, que a Dios le oras para que me salga esto, y que has deseado que Dios te lleve antes, para no ver el día que algo pueda pasarme. No te preocupes, mamá, yo sé que Dios me llama. Cuando te veo llegando, sabes, se me rompe el alma, pero la calle me llama, me espera. Yo tengo que enseñarles a esos menores, quieres ser papá de esto y cómo se respeta. Detengas la puerta, déjame ir afuera, que ahora mismo fuego está corriendo por mis venas. Me dijeron dónde ellos están y los voy a encontrar. De seguro nos mandan a volar. Yo sé cómo tú sufriste con la muerte de mi hermano. Yo también lo amaba, también quedé frustrado. Tú sabes cuánto salir adelante me ha costado, aunque yo sé que estoy en el camino equivocado. Porque papá nos abandonó, porque nos dejó. Si tú fuiste una esposa, ¿por qué te dejó? Dejó una madre con dos hijos, un hogar destruido, ni sin dinero ni destino. Por eso yo quiero darte lo que nunca has tenido, la casa que soñaste, lo que siempre has querido. Yo sé que para ti no es lo más importante. Quieres que en esta vida yo me aparte. Ahora me encuentro en el club donde están esos tipos, y no puedo creer lo que mis ojos han visto. De la camisa roja es el que mató mi hermano. Me pregunto si fue Dios o el diablo que lo ha enviado. Pero estoy apuntando la cabeza con miedo, pero escucho la voz que me dice no lo hagas. Mía es la venganza, yo soy el que paga. Yo soy el Señor al que tu mamá clama. Me caigo de rodillas y ahora no sé qué hacer. Las lágrimas me cedan, no las puedo contener. La voz me sigue hablando, no hay nadie a mi lado. Me estoy volviendo loco porque estoy llorando. Ahora comprendo lo que es el perdón, lo que Jesucristo hizo cuando en la cruz murió. Hoy perdono a mi padre por haberme abandonado. Hoy perdono a mis amigos los que me han traicionado. Hoy perdono a este chico por matar a mi hermano. Cada día oro por ti. Amén. Para que puedas al camino venir. Cada día oro por ti. Amén. Para que puedas al camino venir. Mamá, abre la puerta, creo que me están siguiendo. Mi corazón se altera, es fuerte lo que estoy sintiendo. Por favor, ponte de pie, no tienes que arrodillarte. Y pon mucha atención a lo que tengo que contarte. Yo sé lo que has sufrido por la vida que he tomado, frustrando dolores de cabeza que te he provocado. Pero no tenía más opción y la necesidad me dijo que en la calle encontraría tu felicidad. Desde niño no te he visto sonriendo, desde que papá murió te has pasado la vida sufriendo. Y para colmo, como si esto fuera nada, todo se derrumbó con la muerte de mi hermana. Perdió su cuerpo y aquella extraña enfermedad se llevó su sueño y nos dejó la soledad. Sé que te duele recordar esos detalles, pero eso me obligó a escoger la vida de la calle. Recuerdas aquel suceso del que nunca quise hablar. Te viste sangrar mi ropa y te pusiste a llorar. Aquel tipo que una noche lo encontraron en la esquina. Yo fui quien lo mató, yo fui quien le quitó la vida. Pero no, mamá, no me veas como un asesino. No sé
sé, no lo sé.